Tuh, pohonnya tumbang. Tuh, disamperin lah. Pokoknya diapain mah? Mau diambil noh. Kenapa diambil? Ya diambil lah biar nggak kena orang. Tuh berat noh, dia juga nggak kuat noh. Takut kena genteng. Hah? Takut kena genteng. Padahal kecil ya kelihatannya ya, tapi dia nggak kuat tuh, berat. Tuh, nggak kuat dia. Mana ada orang itu panjang mah? Iya, tapi kecil, tapi berat no. Dia nggak kuat no, berdua udah no. Oh, pakai tenaga no dia berdua. Amit-amit kalau kena gimana ya? Untung lagi nggak ada orang ya kak. Tuh nggak kuat kan dia tuh. Itu kan tapi gede. Iya, tapi kan kecil, tapi berat.